Waray makalalabaw kay mo Ginoo. Ikaw ang Dios hadto yan ang matanan nga panahon. Ikaw ang Dios nga amon kaupog. Ikaw ang Dios nga amon provider. Ikaw ang amon Dios nga amon Lord God kaupod, matag adlaw, matag gabi, Lord God. Kabisan mga kaguyan ada ka waray mo kami pasibay Ginoo. Nagsiritahan mo bulog, I am with you. Lord, salamat nga ani ka kaupod namon o Dios. Bisan na amon pamuli kaupod ka namon. Di man kami kupat yan kaupod ka na damo nga salamat Ginoo. Lord, ini nga maabot nga simana, Lord, maarang kami that ini nga simana, Lord God, is a victorious week, Lord God, para haamon nga tanan o Dios. Ano man amon mga pagkabuhaton, Lord God, magiging successful kami Ginoo kay ikaw ang amon kaupod o Dios. Salamat gihapon, Lord God, ang amon pamilya, bisan ang walay dinhi amon pamilya, Lord God. Lord, maarang ka kunain nira, Lord God, ikabog mo nira mga kasing-kasing God. Tandugon mo nira mga kasing-kasing ira muna-muna Ginoo nga ira gihapon o Dios. Lord God, maghingyap nga makaupod ka. Lord God, maghingyap nga makilala ka Ginoo. Lord, damo nga salamat panalanginan mo ang kada pamilya Lord God nga aniya ng adlaw. Lord God, na ira paguli dadto nira ang kamurayaw nga natika nga imo, dadto nira ang kalipay nga natika nga imo. Ang abundansyahan ni Espiritu Lord God mao ka ang ani haamon o Dios. Damo nga salamat ini nga kay gayon kay mo ginahatag nga amon nga tanan. Haimo ang pagdayaw, pagsimba, pasasalamat, hangaran ni Jesus. Amen!